nang·ni dingtangmanchagipa mande nang·ni nokona re·baode na·a maiko dakang, oe na·a pilakkon tarisoa. Aro nang·ni ama gita nama cha·anirangkoba tarisoa, uan angni namnikbegipa ong·ode na·a una nang·ni bil ama dipet simsaksogen. Badiaba nokdango bi·sa sakgni aro jonggipa saksa indake tarisoe kam dakchakjaengachim, maina dingtangmancha sokgipa uamangona sokbaengachim, uan Jisu ong·achim.